Ziphelelwe umsebenzi namhlanje izisebenzi ezingaphezulu kwamakhulu amabili namashumi amahlanu zenkampani ekhiqiza amathaya ezimoto iBridgestone. Lenkampani ezinze eBhayi idilize izisebenzi njengengxenye yesu layo lokuzihlela kabush. Iningi lalezisebenzi lingamalungu enyunyana yezisebenzi ezisebenza ngokusansimbi inumsa. Nanku umbiko noZolani Moya. Lisasangqo eBridgestone kwinkampani evelisa amatayari. Lenkampani ke ilapha eBhayi ususela ngonyaka ka1936. Le company ke ivelisa amatayari etractor kakhulu. Kodwa namhlanje imini engancumisiyo imini apho abasebenzi mainly abasuka kwinumsa by 250 bazawuluza imisebenzi njengoba inkampani ke izawuvala ke namhlanje. Sithetha nje apha ndithetha nje apha ecam kwam ukhona ushop skipper yenumsa umnumzana uBhongo. Mr Bongo, if ndingakubuza nje mhlekazi wami bana nina ninumsa nizaluza imembers ezininzi niziva njani ngalonto leyo? Inyaniso umsasazi wami silahlekelwe ngamalungu sinumsa. Kodwa noxa silahlekelwe ngamalungu sinumsa inhlungu yabasebenzi yokulahlekelwa ngumsebenzi isithilwalwe siyibona incinci siyidele inhlungu yokulahlekelwa ngumsebenzi. Yimini embi kakhulu kwinumsa yokuvalwa namhlanje nge13 kaNovember yokuvalwa kwenkampani enkulu ene history kwinumsa yokuvalwa kweBridgestone namhlanje. Bakhona amatiletile mhlawumbe ngathi mhlawumbe ithini way forward uzakwenza ngona uqala ukubheka phambili. Sikwizigaba zokugqibela msasazi wami zokukhangela itraining eyiyo for aba basebenzi ukunyusa amathuba abo ukufumana imisebenzi. Siyabhizi siyagqibezela nomeseta neCCMA ukubafumanela itraining. Mhloko le kota yokuqala kulonyaka ka2021 ngoba sibona lo sowusemaphethelweni obabafumana ezo training. Ngokunye andikho kumhlaba onguwo ngoku oba ndingaphawula kumcimbi we-potential buyer okanye abantu abanomdla ekukho intetho nabo ngokuba le company ingavula mhlawumbi senza umcimbi ungomnye kodwa ke zikhona intetho namathemba ona kulowo mhlaba. Ndabulela kakhulu uMinzana Bhongo ngokunika ixesha lakho. There we have it to Mr Bhongo esithi imanye nabasebenzi inumsa ayixola kakhulu ngalentsini abadala. However le company lena isemva kwami iBridgestone yona ikhuphe istatement isithi izamile ukuthethathethwana nomsa izamile amateletile kodwa ke ndabona bayizo negotiations ife namthanyana la plant iphayana eGauteng yona iBridge izawuqhubekeka ngokusebenza yona. Mandithathe izindaba ke ndibuyele kuwe eGauteng. Nkosi kakhulu.